Хас субуота ахсын эфиргэ нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин үтүө күнүнэн. Саха сирэ анал сүүмэрдээһини ааһан пилота суох аппараттары көтүтэр научнай производственнай киини оҥорууга субсидияны ылла. Онтон анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта үлэлэһэр специалистэр идэлэрин таһымын үрдэтэр анал үөрэҕи аастылар. Ону сэргэ Улуу Кыайыы 80 сыллаах бырааһынньыгар бэлэмнэнии эмиэ барар холобур Уһук Илин уокуругар 405 араас хабааннаах тэрээһин былааннанар. Маны ааһан бу кэмҥэ суол алдьана илигинэ хоту улуустарга оттугу таһаллар. Бу туһунан уонна да атын сүрүн сонуннартан сиһилии билсиэххэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэннэн хааччыйаллар. Бу ыйга уопсайа 30 киһи үлэ булла. Сааскы сынньалаҥҥа Мэҥэ Хаҥалас үөрэнээччилэригэр байыаннай эрчийэр үөрэх ыытыллар. Сунтаарга 5 сылга болдьоҕо уһаабыт тыа сиригэр ураты бассейн тутуута дьэ түмүктэннэ. Тыа хаһаайыстыбатын түргэнник ууһуур кыылларын хоту улуустарга эмиэ иитэллэр. Бүгүҥҥү биэриигэ Орто Халыма олохтооҕо Анна Слепцова туһунан сырдатыахпыт. Бу нэдиэлэ сэллик ыарыытын эмтииргэ туһуланна. Онон биһиги устар бөлөхпүт республикатааҕы фтизиатрия киинин диспансер үлэтин билистэ. Бу күннэргэ Эр-Риядка Россия Америка холбоһуктаах штаттарын кытта сөбүлэһиилэрэ түмүктэннэ. Дойду президенин пресс-секретарэ Дмитрий Песков иһитиннэрбитинэн, өрүттэр Хара муоранан устар ааллар куттала суох сырыыларын туһунан Америка президенин көҕүлээһинин тула кэпсэппиттэр. Бэлиэтиир буоллахха, 2022 сыллаах Арассыыйа Турция холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин дуогабардара Украинаттан бурдугу таһыыга уонна Арассыыйа бородууксуйатын уоҕурдуутун, тыа хаһаайыстыбатын техникатын аан дойду ырыынагар көҥүл таһаарыытыгар туһуламмыта. Ол эрээри тустаах сөбүлэҥ туолбатаҕынан Арассыыйа бу үлэттэн 2023 сылга аккаастаммыта. Онон бу дьоһун кэпсэтиигэ Арассыыйаҕа сыһыаннаах эбээһинэс туолуутун туһунан ырыттылар. Пилота суох гражданскай авиационнай тиһик технологиятын сайыннарыы эйгэтигэр научнай, производственнай кииннэр ситимнэрин оҥорууга регионнарга субсидияны премьер-министр Михаил Мишустин тыырда. Тустаах сыалганан 4 миллиардтан тахса солкуобай 2025 сылга федеральнай бюджекка көрүлүннэ. Бу үптэн промышленность тиһигин судаарыстыбаннай информационнай платформатыгар сүүмэрдээһин күрэҕин ааспыт сэттэ регион ылыаҕа. Олор ортолоругар Саха сирэ, Кабардино-Балкария, Пермскэй край, Нижегородскай, Новгородскай, Оренбургскай уонна Тульскай областар киирдилэр. Саха Республикатын суһал ыстааба анал байыаннай дьайыы байыастарын эбии хааччыйар үлэтин салгыыр. Сөбүлэҥ быһыытынан тирэх пууннарга пилота суох көтөр аппараттары, тепловизионнай сыаллары, ЕКТ Сокол көлөлөргө саппаас чаастары, дрону охторор саалары уонна аптечкалары тириэрдэллэр. Онтон бу нэдиэлэҕэ республика тэрилтэлэрэ хомуйбут гуманитарнай таһаҕастарын илдьэ эссе алта транспорт айаннаата. Бэлиэтээн эттэххэ, сыл саҕаланыаҕыттан анал байыаннай дьайыыга 65 араас техника уонна 14 тонна гуманитарнай көмө барбыта. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэннэн хааччыйаллар. Бу ыйга уопсайа 91 киһи үлэ көрдөөтө. Итинтэн үһэ профессиональнай үөрэхтээһини ааста, 30 киһи үлэ булла. Дьарыктаах буолуу киинэ үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэр, оттон Судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэ биэрээччилэр баазаларын оҥорору былаанныыр. Үлэ биэрээччилэри кытта эмиэ үлэлиибит, дьаарбаҥкалары ыытабыт уонна квота республика квота үлэ миэстэтин квоталыыр сокуонугар олоҕураммыт тэрилтэлэр бу үлэни ыыталларын кэтээн көрөбүт. Быйылгы сылга үлэнэн хааччыйыыга 485 тэрилтэҕэ 885 үлэ миэстэтэ квотанан квоталанан турар. Онтон киин куоракка анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта үлэлэһэр специалистэр идэлэрин таһымын үрдэттилэр. Социальнай арыаллааһын, уйулҕаны чөлгө түһэрии технологияларын уопуттаах байыаннай уонна кризиснэй психолог, Содействие Россия психологтарын холбоһугун Москватааҕы салаатын салайааччыта Виктория Голобородова кэпсээтэ. Ону үс күн устата 60-тан тахса специалист, ол иһигэр социальнай үлэһиттэр, реабилитологтар, медицина сиэстэрэлэрэ уонна уйулҕаһыттар иһиттилэр. Уопсайынан ханнык баар специалист үлэлиирин тухары маннык курстарга сылдьыахтаах дии саныыбын уонна тем более бу билигин хаамай бу СВО туохтары хаамай туһалаах курс дии саныыбын. Мобильнай бригада диэн тэриллибитэ. Нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан именно бу психологтар, центр занятости уонна олана клиническэй психолог психологтаахпыт биһиги улууспутугар. Ол именно инник мобильнай бригада бу тэриллэн үлэлии үлэтин уже аҕалаабыта. 2024 25 үөрэх дьылыгар дойду бары оскуолаларыгар дойдуга куттал суох буолуу уонна көмүскэл төрүттэрэ диэн саҥа предмет киирбитэ. Ол быһыытынан ахсыс онус кылаас уолаттарыгар үстүү күннээх байыаннай эрчийэр үөрэх ыытыллар. Сааскы сынньалаҥҥа Мэҥэ Хаҥалас ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ оннук үөрэххэ сырыттылар сиһилии кэлэр сюжекка. Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээннэрин Өйдүүбүт, умнубаппыт, киэн туттабыт! Дойдуга бэриниилээх эр хоһуун ыччаттары иитэн, үөрэтэн таһаарар сыаллаах саҥа федеральнай программа иитинэн Майатааҕы Владимир Петрович Ларионов аатынан орто оскуола иһинэн Майа оскуолаларын ахсыс кылаас уолаттара үс күн устата оскуолаҕа хоно сытан байыаннай эрчийэр үөрэҕи аастылар. Учебнай чаас быһыытынан 17 чаас үөрэнээччилэр огневой, тактическай, строевой подготовкаҕа, военнай медицинаҕа уонна устаабы үөрэтиигэ занятиелар ыытыллаллар. Уолаттар хас да хайысханан практическай үөрэхтэри аастылар, бэйэҕэ эрэллээх буоларга уонна хамаанданан үлэлииргэ тургутууну аастылар. Учууталлар үчүгэйдик үөрэттилэр, хайдах автомат разборкалыырга, противогаз кэтэргэ, строевой подготовка. Уопсай сүүрбэһэттэ оҕо үс отделениенан арахсыбыппыт уонна тон дрону көтүтэн көрбүтүм. Үчүгэй баайым. Үөрэх иитинэн уолаттар дрону көтүтүүгэ эмиэ үөрэннилэр. Манна Майатааҕы Владимир Петрович Ларионов аатынан орто оскуола эбии үөрэхтээһини учууталлара үөрэттилэр. БПЛА диэн уопсайынан билигин билиҥҥи олоххо ынырык туох актуальный основа управления БПЛА, то есть беспилотной авиационной системами кэпсии сылдьабыт, көрдөрдүбүт, үөрэттибит. Онтон Хара оскуолатыгар Хорообут, Лоомтука, Суола Мэлдьэхси уонна Хара орто оскуолаларын оҕолоро кэлэн үөрэҕи аастылар. Байыаннай бэлэмнэниини бу ахсыс класстан үчүгэйдик килэниэхтээхпит диэн Бу сбор наһаа үчүгдүк биир школабытыгар ааһа турар билигин. Уопсай программанан күрэхтэһиилэр буолуохтаахтар биһиэхэ. Онно ол түмүгүнэн ким күүстээх взводтары, отделениелары быһаарыахтаахпыт. Уолаттар үгүстэрэ оскуолаларын иһинэн үлэлиир байыаннай-патриотическай кулуупка дьарыктаналлар, элбэх күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Онон байыаннай эрчийэр үөрэҕи судургутук ылынан бары биир киһи курдук бу билиим инники олохпор төһүү күүс буолуо диэн эрэллээхтик этэллэр. Армия тугара дьон үчүгэй баай, элбэх баай доҕордоннум, элбэх туоху үөрэнним. Аны армияҕа бар үс сылынан армия бардахпа элбэх туһуну хайыыбын көрөбүн бэбэр. Уопсайа сүрбэх оҕо кэлэн үс отделение араарбыттара. Мин бэйэм иккис отделение хамандыыра буолабын. Бүгүн спортивнай ориентированиелаатыбыт, Бу воздушканан ыттыбыт, автоматынан на плечо, на грудь, на ремень хайааммыт дьарыктанныбыт. Уол оҕону эргиччи сайдыылаах, толору эппиэтинэстээх, дойдуларыгар бэриниилээх дьон буола улааталларыгар саҥа үөрэх программатыгар киирбит үс күннээх үөрэҕи ахсыс кылаас уолаттара толору аастылар. Гульнара Аммосова күнтэн күн Мэҥэ Хаҥалас. Улуу Кыайыы 80 сыллаах бырааһынньыгынан Уһук Илин уокуругар 405 араас хабааннаах тэрээһин ыытыллыаҕа. Ол курдук хас биирдии региоҥҥа биир тэнник кэккэлии хаамыахтара. Холобур, Хабаровскайга ыам ыйын тохсус уонна балаҕан ыйын үһүс күнүгэр парад буолуоҕа, Приморье кыраайыгар Кыайыы парадын Владивостокка Чуумпа океан флотун кытта ыытыахтара. Өссө Кыайыы уулуссата диэн аахсыйаны былаанныыллар. Саха сиригэр өрөгөйдөөх бырааһынньык эмиэ киэҥ хабааннаахтык тэриллиэҕэ, ытык бэтэрээннэри эҕэрдэлиэхтэрэ, үөрүүлээх быһыыга көрсүһүөхтэрэ, Кыайыы туһугар олохторун толук уурбут саллааттарга сүгүрүйүөхтэрэ. Ону тэҥэ ытык өйдөбүнньүктэри саҥардан, өрөмүөннээн биэриэхтэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр оҕолорун ыыппыт ийэлэри көрдүүр үлэҕэ Уус Алдан улууһа инники күөҥҥэ сылдьар. Бу үлэ Россия ийэлэрэ хамсааһын Саха сиринээҕи филиалын председателэ Прасковья Борисова Ийэлэр өлбөт-сүппэт хорсун быһыылара диэн бырайыагынан ыытыллар. Күн бүгүн Уус Алданнааҕы кииннэммит библиотека тиһигин сайтыгар 1200 ийэ аата тыылга хорсуннук үлэлээбитэ үйэтилиннэ. Көрдүүр үлэ өссө даҕаны ыам ыйыгар диэри ыытыллар, ол түмүгүнэн Ийэлэр өлбөт үйэлээх полкалара диэн республикатааҕы парадка кыттыахтара. Холобура, Найахы нэһилиэгэр 134 ийэттэн 130 ийэ аата-суола чуолкайданна, түөрт ийэ барахсаттар ааттара-суоллара биллибэтилэр. Ону туран буллаҕына биһи бу үлэбитин туох бар улуус библиотекалара, оскуолалар бары бииргэ түмүллэн үлэлээтибит. Тиэмэни салҕаатахха, Национальнай библиотекаҕа сэрии кэминээҕи хаһыаттары сөргүтэр барылга ылыстылар. Бу суолталаах уонна олус бириинчик үлэни устар бөлөхпүт билистэ. Национальнай библиотека биир тутаах хоһугар киирэбит. Манна эрэ өлбөөрбүт суругу дьэҥкэрдэн урукку халыыбыгар түһэрэллэр. Хаһыат, кинигэ саарбыт лиистэрин, түүнүктэрин сууйан, куурдан, эргэрэн тырыта барбытын силимнээн көннөрөн олус бириинчик үлэлээхтэр. Кислотность көрөбүт. Кислый буоллаҕына уйабыт, онтон укрепление бумаганы оҥоробун, туһунан шелковканы японскай бумаганан уонна билигин тонировкалыы олоробун. Реставрационный бумага атын өҥнөөх, ол иһин краскалыахха наада. көстүбэтин курдук. Хас биирдии бэчээттэммити кытта бүөбэйдэһэн ыарыыны эмтиир кэриэтэ дьаныһаллар. Кумах курдук тохто сылдьар буоллаҕына икки ыйынан биирдэ тилиннэрэллэр, саҥатыгар түһэрэллэр. Эргэрбит хаһыаттар быыстарыгар аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии кэмигэр тахсыбыттар бааллар, ону библиотекаҕа сөхсүтэллэр, саҥардаллар. Большевистскай тэрээччи дьон Уус Алдан төрдүн биир сыллааҕы хаһыатын маннык оҥордубут. Бу маннык логотибынан арааһынай оҥоруохха бу специальнай национальнай библиотека логотибын туруоран оҥордубут. Уонна билигин бу ааҕааччыга барар периодика отделыгар фондатыгар хранениеҕа сытар. Бу 104 сылга биэһэн переплет оҥордубут, онтон 105 сылга өссө улаатыннарыахпыт, онно эбиити Сэрии сыллара хаһыат бу Кыайыы күнүнэн саастаан киирэн биэрдэ. Ааҕааччы онон 60-тан тахса сыллааҕыта бэчээттэммит хаһыаттары арыйталаан, Саха сиригэр Кыайыыны хайдах уһансыбыттарын, саха саллааттара өстөөҕү хорсуннук үлтүрүтүспүттэрин билиэхтэрэ. История кырдьыга күөрэйэр, суураллыбат, сүппэт, оспот. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Билигин кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэннэ биэриибит иккис сааһыгар киириэхпит. Республика сонунун түмэн кэпсиир, сырдатар биэриини салгыыбын. Регионнарга уматыгы уонна энергетиканы туттуу итиэннэ дойдуга таас чоҕу хостооһуну өйүүр миэрэлэри республика баһылыга Айсен Николаев председателлээх Судаарыстыбаннай Сэбиэт хамыһыйатын мунньаҕар көрдүлэр. Онно Ил Дархан регионнарга уматык уонна энергетика тутулугар кэлим информационнай тиһиги олохтуурга этии киллэрдэ. Маны сэргэ дойду үрдүнэн чоҕу хостооһуҥҥа үөскүүр кэккэ кыһалҕаны аччатаары тустаах программаны тупсаран биэриэхтэрэ. Республикаҕа 2021 сыллаахха саҕаламмыт социальнай гаастааһын программата аҕыс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэни хапта. Программаны толорууга Уһук Илин үрдүнэн Саха сирэ бастакы миэстэҕэ сылдьар. Онтон дойду үрдүнэн 10 иһигэр киирсэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн Дьокуускай куорат былаанын түөрт бырыһыанынан куоһарбыта, онтон улуустартан Чурапчы үрдүк көрдөрүүлээх. Манна алта үстэн тахса дьиэҕэ күөх төлөн киирбит. Итиэннэ Горнайга, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Хаҥалас оройуоннарыгар программа көхтөөхтүк олоххо киирэр. Муус устар маҥнайгы күнүттэн Бүлүү умнаһыгар таас үрэхтэн Иркутскай уобалас Верхнемарково бөһүөлэгэр диэри кыһыҥҥы айан суолун сабыахтара. Суол дьыл кэмигэр тимир көлө айаныгар сөбө суох туругунан сырыыны тохтотор. Онон суоппардары, тэрилтэлэри муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри техникэни, транспоры таһаарары сүбэлииллэр. Маны тэҥэ бу суол кэрчигэр айаны тохтотору көрдөһөллөр. Кыһын суол алдьана илигинэ хоту улуустарга оттугу таһаллар, Орто Халымаҕа төһө таас чох уонна дизельнэй оттук тиийбитин биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Южный диэн ааттаах хочуолунай турбатыттан хойуу буруо тохтообокко субуйар, иһирдьэ оһохтор уотунан уһууран тыас-уус куугунуур. Хочуолунайга алта үлэһиттээхтэр, хачыгаардар олбу-солбу дьуһуурстволыыллар. Носуос кыайан хачайдаабат түгэнигэр турба тэһиннэҕинэ икки слесарь оҥоро охсор. Бу хочуолунай оттуллан Орто Халыма куорат социальнай тэрилтэлэрэ сылыйаллар. Зимовка вообще отличная была. Как новые котлы поставили, то очень даже хорошо, ну, тепло. Старые котлы были, они не давали такую температуру, как вот эти новые котлы. Хочуолунай таһыгар таас чоҕу сүөкээн сороҕун хаһааналлар уонна нэһилиэктэргэ тарҕаталлар. Былырыын улууска 17 тыһыынча туоннаны аҕалбыттара, быйыл элбэтэн 20 тыһыынча туоннаҕа тиэрдиэхтээхтэр. Хата, кыһыҥҥы суолга силлиэ-буурҕа ытыйбата, тибии түһэн айаны хаайбата. Суоппардар улахан массыыналарынан Орто Халымаҕа былааннаммыт таас чохтон 65 бырыһыанын тастылар. Тимир көлөлөрүнэн өссө дизель оттугу аҕалаллар холбоон балтараа тыһыынча туонна кэлиэхтээҕиттэн 77 бырыһыана таһыллыбыт. Кэккэ ыраах нэһилиэктэргэ уже тиэллии уопсай былаана туолан турар. Ол курдук Эбээххэ, Өлөөкө Күөлгэ. Вот. Оннуттан самый проблемный это Березовкабытыгар эмиэ практически полностью тиллэн турар. Вот. Биирдии массыына хаалла диэххэ наада. Суол-иис быста илигинэ торумнаммыт олорчу мунньулуннаҕына табыллар дииллэр Орто Халымаҕа. Онтон уһун кыһын ааһан, коммунальщиктар сылаас кэмҥэ өрөмүөҥҥэ түһүнүөхтэрэ. Былырыын саҥа оһохтору туруорбуттара, носуостары ититэр ситими уларыппыттара. Быйыл даҕаны былааннаахтык саҥардыахтара. Екатерина Мосова, Александра Хабчарова, Дьокуускай. Хандыга бөһүөлэгэр саҥа хочуолунайы тутары былаанныыллар. Тутуу 2029 сылга диэри үлэҕэ киириэҕэ. Саҥа биэк итиини биэрэр саахалланар туруктаах РИК, ПМК уонна квартал Б хочуолунайдары солбуйуо. Билигин Хаандыга киинигэр үлэлии турар хочуолунайдар чохторун буруота бөһүөлэк салгынын буортулууллар. Саҥа хочуолунай бөһүөлэк кытыытыгар тутуллуо 15 мегаватт күүстээх буолуоҕа. Шлак элбэх, ол иһин нэһилиэнньэ сөбүлээбэт, аныгы ыраас ыраастык үлэлиир котельнайдарга баҕарар. Онон былаан быһыытынан «Звезда» диэн саҥа модульнай котельнай тутуллуохтаах, автоматизированнай. Ол котельнай тутуллар күннээх буоллаҕына, центрга үс котельнай босхолонор. Үс котельнай оптимизация буолар. Сунтаарга биэс сылга болдьоҕо уһаабыт тыа сиригэр ураты бассейн тутуута дьэ түмүктэннэ. Уустук тутууну түмүктүүр сылтан улуус баһылыга Анатолий Григорьев мэҥэ тааһы алгыстатан туруортарбыта. Бу кэмтэн үлэ тэтимнээхтик барбыта диэн иһитиннэрэллэр, үөрүүлээх түгэнтэн улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Сунтаарга өрөгөйдөөх түгэн Бүлүү бөлөх улуустарыгар аан бастакыннан эти-сиини чэбдигирдэр бассейннаах спортивнай комплекс үлэтин саҕалаата. Үөрүүлээх түгэҥҥэ дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Оҕолор номнуо бастакы сөтүөнү саҕалаатылар, үөрүү-көтүү, төрөөбүт дойдунан киэн туттуу, өрөгөй талаан үрдээтэ. Биһиги бу хаастаах дьоннорго биһиги төбөбүтүгэр хаһан даҕаны киирбэт этэ. Онно төбө саха киһитин сиэринэн илэ көрөммүт, манна итэҕэйэн, аһара астынан олоробут. Бассейн бастатан туран кырачаан оҕолор, ыччат дьон доруобуйаларын тупсарар, чэбдигирдэр сыаллаах үлэлиэҕэ. Онтон сыыйа-баайа улахан дьоҥҥо өҥө быһыытынан үлэлэтэр былааннаахтар. Бастатан туран махтаныам этэ улууспут халамтатыгар Анатолий Васильевич Григорьевка баччалыгар улахан баараҕай туттарбытыгар уоннуттан үлэлэспит министерстволарга бараларыгар улахан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Өссө даҕаны хахабыт хирэ маннык хайда туруо диэн эрэнэбит. Мантан уота эдэр ыччат оҕо-уруу дьон-сэргэ кэлэн хөтүлү эт-хаан өттүнэн чэбдигириэ, сайдыа уонна спорт инники сайдыытыгар Сунтаар улууһа сүҥкэн улахан кылааты киллэриэ диэн биһи бигэрэллээхпит. Манна бассейн эрэ буолбакка, спорт саалата, эрчиллэр тэриллээх саала, ону тэҥэ массаастанар хос үлэлиир. Мин эмиэ тоҕоостоох кэми мүччү туппакка өрөгөйдөөх түгэҥҥэ аан бастакы сөтүөлээччилэртэн биирдэстэрэ буолабын. Байҕал 104 миэстэҕэ көрөөччү саалалаах, 25 миэтэрэ уһуну харбыыр алта балаһалаах, уу саамай дириҥэ орто уҥуохтаах киһини лаппа ааһар. Уута сып-сылаас, астык. Бассейн уутун бэйэтэ сылыттар, ыраастанар. Ол курдук уустук тутуу инженернэй-техническэй ситимин бырайыага тыа сиригэр табыгастаах аныгы ньыманнан оҥоһуллубут. Чашабыт 420 куб ууну батарынар бэйэтигэр. Водоподготовка диэн раздел бар биһиэхэ. Ол эбэтэр бу чаша бассейна уутун ырааһырдан оҕолор, дьоннор хөтөлүүр нормаларыгар дылы тириэрдэр. Холобура, кини добавкалардаах ити ууга альгицид, pH, хлор. Но холобура ити бэйэтэ автоматикалаах, ол автоматиката үлэлээн тугун норманнан ууга эбэн биэрэр. Биэс сылга болдьоҕо уһаабыт уустук тутууну түмүктүүр туһугар бу ытык сиртэн мэҥэ тааһы аҕалан туруорбуттара. Дьэ, онтон саҕалаан тутуу тэтимэ түргэтээн, оттон дьэ эбийиэкпит үлэҕэ киирдэ. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Таатта улууһун салалтата Ытык Күөл тэрилтэлэрэ уонна Тыараһа олохтоохторо кэлэр сайын буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн, Таатта Чурапчы быысыһыытыгар субуотунньукка таҕыстылар. Сиһилии биир идэлээҕим Прасковья Татаринова сюжетыгар. Ытык дойдум иччитэ оппун-маспын алдьатан эрэллэр диэн кырыы хараххынан көрүмэ, бэйэлээтэр бэйэҥ оҕолорун кэлэн үлэлээн-хамсаан эрэбит диэн көрдөһөн-ааттаһан, алгыс тылын амалыйдылар, айах тутан күндүлээтилэр. Дьэ уонна сэрэхтээх буоларга ыйыы-кэрдии ылан баран барыта отуттан тахса эр киһи харыларын ньыппарынан күүстээх үлэҕэ туруннулар. Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн өссө ааспыт күһүҥҥэттэн маннык улахан субуотунньуктар буолаллар. Саха ааттаах эрэ барыта сэргиир спорт улахан тэрээһинэ үрдүк таһымҥа ааһарын туһугар эркин курдук эрэнэр эр дьоммут үлэ үөһүгэр сылдьаллара бар дьону үөрдэр. Упурдуур үлүй проегар олоҕураммыт манна бэлэмнэнии үлэтэ ыытабыт. Ол курдук бу арыы тыаны бүтүннүү билигин ыламмыт тиэйэбит уонна бу суолбут көнүөхтээх федеральнай трассабыт ол көнүүтүгэр эмиэ анараа өттүттэн эмиэ маһы ууллараммыт барытын тиэйиэхтээхпит диэн былаанынан үлэлии сылдьабыт. Тутуулар уларыйыылара диэн бу арыы тыа оннугар манна биһиги билигин стеллабыт туруохтаах, Таатта Чурапчы диэн соруктаах ити стеллабыт билигин оҥоһулла сылдьар, размера 6 миэтэрэ кэтиттээх, 3 миэтэрэ 3 миэтэрэ туоралаах уонна 12 миэтэрэ үрдүктээх буолар. Ити стеллабыт тугуна хаҥа технологиянан оҥоһуллар. Хаҥа материалынан ону ыраахтан көрдөххө били бухатыыр куйаҕын курдук кэлэбэчийэн көстүөхтээх диэн былаанныыбыт. Куонкурус биллэриллибитигэр Сайаана Доргуева бырайыага кыайан улуус 14 нэһилиэгин сырдатар Моҕол ураһа ис тутула оҥоһуллуохтаах. Маны таһынан алгыстанар, арчыланар сир баар буолуоҕа. Оттон олоҥхоһут оҕонньор мэҥэ бэлиэтэ өрөмүөнүнэн саҥардыллыахтаах, күрүө-хаһаа эмиэ саҥаттан тутуллуохтаах. Ити эргэлэр диэн аатырбаттар, дулҕалар диэн аатыраллар. 14 дулҕа. Хас биирдии дулҕа тугу биирдии нэһилиэги кэпсиир. Онно нэһилиэк киирбэтэ, уонна туох туруохтаах. Куйаар-код нэһилиэк историятыгар тиийиэхтээхтэр кэлбит дьоннорбут. Инньэ олоҥхоһут оҕонньор ураһатын таһыгар олорор, Манна була бу тутуубут Боотур, Боотур хамсыы туруохтаах, кинетический фасад. Иньэн Боотур да бу күрүө таһыгар дьэ туруохтаах диэн ис хоһоонноох бу барыта комплекс буоллаа дии. Стеллабытын буллаҕына Тааттаттан төрүттээх урбаанньыттар кыттыһаннар оҥорон эрэллэр. Сүрүннээн дальнобойщиктарбыт. Уонна Чурапчы дьаһалтата эмиэ хаччы көрөр бу стеллаҕа. Онтон бу тутуу бу өттө бүтүннүү биһиги бар дьоммут депутата Виктор Николаевич Лебедев үбүлүүр бу бэтэрээттин барытын. Ону подрядчиктарбыт ити Таатта уолтар ылсан үлэлээн эрэллэр, аҕалаатылар, сваялар түстүлэр. Өбүгэ саҕаттан айан аартыгын ытык сир иччилэрин айах тутар үтүө үгэс тутуһуллар. Ол эрэн маннык өрөһөлүү ууруллубут алаадьы, онтон да атын мал-сал сиэргэ баппат көстүү буолар. Маны кэмиттэн кэмигэр тыараһа олохтоохторо кэлэн ыраастыырга күһэллэллэр. Эмиэ көрдөххө бу мунньуллубут аҕай алаадьы астар-үөллэр онуттан барыгытын ыҥырыа этибит бу границаларга наһаа бөх бөх таһаарбаккына алаадьыны наһаа бөҕү тэлгээмиэххэ наада ыраастык туттуоххайын ыраастык көрсүөххэйин От ыйын саҕаланыыта Манчаары оонньууларын уота Таатта улууһугар кэлиэҕэ. Онуоха диэри бу үлэ барыта үмүрүйэн, силигэ ситиэхтээх. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров күнтэн күн Таатта. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт. Арахсыман. Республика сонунун түмэн кэпсиир Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Дьокуускайга агросколаларга фестиваль буолан республика араас муннугуттан төрдөн икки кыһаттан кэллилэр. Бу үс кэриҥэ учуутал уонна оскуола оҕото. Тэрийээччилэр спортивнай-культурнай конкурстарга кытыннылар уонна аграрнай промышленность хайысхатыгар бэйэлэрин ситиһиилэрин быыстапкаҕа туруордулар. Маны тэҥэ учууталлар таһымы үрдэтэр курстарга үөрэннилэр, үөрэнээччилэр кэлим экзамени туттарыыга сүбэлэттэрдилэр. Агросколлар фестиваллара оҕолорго элбэҕи биэрэ дии саныыбыт. Кинилэр бу манна кэлэннэр ханнык специальностар, тыа хаһаайыстыба специальностара баалларын биллилэр. Арааһынай интэриэһинэй мероприятияларга сырыттылар. Уонна оттон хаамай оттон главное ханнык үөрэххэ киириэхтэрин баҕаралларын бээлэри тала көрөннөр, сөбүлээннэр талыахтарын сөп. Учууталларга повышение квалификации курстара буолаллар. Уонна кадр ВПК диэн билигин саамай федеральный проект чэрчитинэн агрокылааһы хайдах аһыы туһунан кругла төгүрүк остуол буолуохтаах. Учуутал Самсоновтар ааттарынан Хатас орто агробизнес оскуолата агрокуб тэриниэҕиттэн республикаҕа эрэ буолбакка Россия үрдүнэн киэҥник биллэр. Араас конкурстарга, быыстапкаларга кыттан үрдүк ситиһилэнэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар тустаах үөрэх кыһатын дириэктэрэ Николай Слепцов ыалдьыттыр. Николай Владимирович үтүө күнүнэн. Төгүннэн. Чэбилин оскуолаҕа хас оҕо үөрэнэрий уонна буотай хаһайыстыбатын өттүнэн туох үлэ барарый? Биһиги оскуолабытыгар билигин 1159 оҕо үөрэнэр. Биһигиттэн бу агро-бизнес оскуолата буолбут 5 сыл буолла. Онон то биллэрин курдук бу Саха сиригэр отуттан тахха сыл анараа өттүтүгэр агро-оскуола тэриллибиттэрэ. Онно бу сылын аайы үөрэҕирии министерствота рейтинг ыытар. Ол рейтинг түмүгүнэн биһи өттө ситиһиилээхтик кыттаммыт былырыыҥҥы түмүгүнэн бастакы миэстэни ылбыппыт. Онтон хаамай хүрүнэ диэн тыа хаһайыстыбатын бу продукцияларын оҥорон таһаараҕыт дии. То тыа хаһайыстыбатын продукцията ити инники этиллибитин курдук биһиги 2019 сыллаахха улахан Россияҕа Министерство просвещения ыыппыт конкурсугар кыайаммыт научно-учебнай агрокуб диэн лабораторияны кыайбыппыт. Россия үрдүнэн сэттэ лаборатория тэриллибитэ Уһук Илин биһиэхэ соҕотох буолар. Онон дьэ бу үчүгэй условия тэриллэн, аны оҕолорбут элбэх конференцияларга иһин кытталлар. Ол гынан баран үлэлэрэ олоххо киирбэт. Ону олоххо киллэрэр сыалтан биһиги Хатас оскуолатын тыа хаһаайыстыбатын кооперативын тэрийбиппит. Уонна манна бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, бу биһиэхэ Дьокуускай куорат дьаһалтата улаханнык көмөлөһөр. Ол курдук Дьокуускай куоракка биэһин түөрт оскуола баар буоллаҕына, икки оскуола Тулагы уонна биһиги оскуола агро оскуола буолабыт. Онно сылын аайы бу куорат дьаһалтатыттан биирдии мөлүөн грант хаччы биэрэллэр. Ол хаччы хаччыны ыламмыт биһиги тягара куппутун оҥорон үчүгэй условия тэрийдибит. Онтон агро хайысхалаах оскуолаларга холобур бу федеральнай ыйын төйөтүттэн туох өйөбүл баарый? Оттон билигин бу бэлиэтиэхпин баарыбын Россияттан хаҕалаан улахан болҕомто уурулунна, то бары билэрбит курдук билигин дойду үрдүнэн продовольственная безопасность, кадрдары кадрдары кытта үлэ, онон ити национальный проект оҥоһулунна, кадры ВПК диэн. Онон быйылгыттан бу Россия үрдүнэн оскуолаларга агро-кластеры арыйыыга хаччы көрүллэр буолла. Быйыл бу Саха сиригэр эмиэ ол үлэ ыытыллыахтаах. Билигин конкурс ыытыллан бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын министерство нөҥүө барыахтаах. Онтон те эрдэ этэн аһарбытым курдук Россия таһымнаах конкурстарга эмиэ үгүс ситиһилэрдээххит бу эмиэ элбэх баҕайы ситиһилэргитин аалбыккыт бу туһунан эмиэ кэпсиэххэ. Биһиги оттон бу тыа хаһаайыстыба бэйэбит Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өйөбүлүнэн сылын аайы бу Москва куоракка көмүс күһүн диэн дьаарбаҥка буолар. Ол дьаарбаҥкаҕа биһиги хаһыс да сылын кыттабыт. Онно бу көрөргө курдук биһиги бородууксуйаларбыт, бу бородууксуйалары этиэхпин баарбын барыта биһиги үөрэнээччилэрбит бырайыактара буолар. Уонна биһиги бу манна бырайыак оҥордохторуна бу дьаарбаҥкаҕа оҕолорбутун эмиэ баран кытыннарабыт, көрөллөр, истэллэр уонна улахан институттарга иһин сылдьаннар бэйэлэрэ эмиэ элбэҕи билэллэр. Онон бу биһиги көмүс күһүн дьаарбаҥкаҕа холобура ухаабыт икки көрүҥүн соботтон ухаан оҥоробут. Мин онтукабыт икки кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс ылбыта. Аны кучу чэй оҥоробут үс көрүҥүн. Ол олор эмиэ барыта мэдээллээхтэр. Уонна убаһаттан тушенка оҥорбуппут. Ол онтукабыт эмиэ кыһыл көмүс мэдээль ылбыта уонна өссө мүөтүнэн дьарыктанабыт. Мүөппүт эмиэ үрүҥ көмүс бронза мэдээллэр ылбыта. Аны былырыын хаамай үөрүүлээх түгэн буолбута. Ол курдук бу көрөргө курдук биһиги күрэхтэһии түмүгүнэн улахан тэрилтэлэр кэннилэриттэн лучшие товары Якутии үһүс степеннээх дипломун ылбыппыт. Уонна хаам улахан кыайыыбыт диэн бу Россияҕа бу ухаабыт соботтон оҥоһуллубут мииммит 100 лучших товаров России киирдэ. Онтон бу оҥорор продукцияларгытын холобура анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эмиэ ыытаҕыт. Оттон билигин биллэрин курдук биһиги хорсун уолаттарбыт дойдубутун көмүскүү сылдьаллар. Онно биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев хордаҕынан бу байыастарбытыгар набор оҥоһуллан барар. Ол наборга биһиги киирбиппит, бу соботтон миммит. Ону биһиги бу уопсайа билигин отуттан тахха тыһыынчаны уолаттарбытыгар ыыттыбыт. Бу билигин эмиэ Кыайыы күнүгэр анаан эмиэ бараары турар, оҥоро сылдьабыт. Онон оттон бу уолаттар бэйэлэрэ махтанан видео, хаартыска бөҕөтүн ыыталлар. Онон бу биһиги оҕолорбут оҥорбут бырайыактара олоххо киирэн туһалыы сылдьар диэххэ наада. Онон түмүккэ инники былааннары сырдатыахха. Инники былааннар диэн биһиги бу Саха сириттэн улахан делегациянан бу мустар саҕаланыытыгар Макаринскай международный форум буолар. Онно баран кыттабыт. Мин буллаҕына бу Российская академия наук хамыһыйаҕа бу үлэбин-хамнаспын кэпсиэхтээхпин уонна бу Российская академия наук Габышева Федосия Васильевна бииргэ үлэлэһэммит бу оскуолата буоллум. Онно миэхэ да бу оскуолабар свидетельство биэриэхтээхтэр уонна хаамай үчүгэйэ диэн бу улахан болҕомто уурулунна. Ол курдук инникитин школа хозяйства диэн тэриллэр буолла. Россия үрдүнэн ону тэринэбин. Саха сиригэр элбэх агро хайысхалаах оскуола баар. Эмиэ бу оскуолалар киирэн онно эмиэ үлэлиэхтэрэ диэн. Те Николай Владимирович эссе үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабытын иһин махтал. Махтанабын. Тыа хаһаайыстыбатын түргэнник ууһуур кыылларын хоту улуустарга эмиэ иитэллэр. Бүгүҥҥү биэриигэ Орто Халыма олохтооҕо Анна Слепцова туһунан сырдатыахпыт. Кини социальнай сөбүлэҥ түһэрсэн, казалары уонна көтөрү иитэр. Аата суол эрэ Дюймовочка сытыы-хотуу балачча улахан Анна Слепцова остуоруйаҕа ойууламмытын курдук сэттэ казалаах, барыларын атаахтатар, маанылыыр, Христина красавица диэн ыҥырталыыр, сылаас сыһыаны сытыы муостаах, туйахтаах кыыллар билэн сымнаҕастар, күн ахсын ыаталларыгар төрүт хамсаабакка туран биэрэллэр. Второе ведро полностью колыхается. И тут казахтан. Вот. Это за одну дойку. Орто Халыма ыаллара казаны уонча сыллааҕыта сылгы ыытар бөһүөлэктэн аҕалбыттара. Ол кэмтэн ыла сөбүлээн бодьуустаһаллар. Оту сиэтэллэр, титирик хатырыгын биэрэллэр. Казалара оҕолорун кэриэтэ күннэрэ-ыйдара кинилэртэн тахсар. Без них жизни мы не представляем. Бэйэбит оҕолорбут курдук. Казалар сылга иккитэ, сороҕор үстэ төрүүллэр, оҕолорун аҕыйах хонугунан арааран туспа уйаҕа хаайаллар. Быыка барахсаттары дьон кэлэн көрөн, таптаан манньыйар. Онтон Анна Слепцова 2023 сылга социальнай сөбүлэҥ түһэрсэн көмө харчыны хаһаайыстыбатын үлэтигэр туттубут. Бөтүүк хаһыытаан, хотон иһин аймыыр, иччилэрэ үөрэнэн хаалан кыһаммат кууруссаларын эбии аһатар, уу биэрэн утахтарын ханнарар. Бу кэмҥэ хаастар хааҕыргыы түһэллэр. Орто Халыма ыалыгар онон күн былдьаһык, түбүктээх үлэлээх, кыра дохуоттаах уонна саамай сүрүнэ көтөрдөрүн, казаларын көрөллөрүн дууһалыын астыналлар. Екатерина Мосова, Александра Хабичарова, Дьокуускай. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүүр чаһыгар киириэхпит. Республика сонунун түмэн кэпсиир күнтэн күн биэрии түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Өлүөхмэ оройуонугар муус устар иккис күнүгэр диэри мобильнай хирурдар биригээдэлэрэ үлэлиир. Билиҥҥи тургунан быраастар сүүрбэттэн тахса уустук эпэрээссийэлэри оҥордулар. Сантахха мобильнай хирургия киинэ бырайыагы Ил Дархан 2024 сылтан ыла үлэлэтэр. Тустаах бырайыак көмөтүнэн дьон ыраах айаннаабакка олорор сирдэринэн анал былааннаммыт үрдүк технологиялаах хирургическай медицина көмөтүн ылаллар. Онтон бу нэдиэлэ сэллик ыарыытын эмтииргэ туһуланна. Онон биһиги устар бөлөхпүт республикатааҕы фтизиатрия киинин диспансер үлэтин билистэ. Екатерина Мосова салгыыр. Быраастар илиилэрин сылаас уунан кылбаччы сууна турдахтарына сиэстэрэлэр операциялыыр тэриллэри сотоллор бэрийэллэр. Сэллигинэн ыалдьар эр киһи 63 саастаах, ону эмчиттэр этин быыкааты хайа сотон уҥа тыҥатын үөһэ өттүн ылан быраҕаллар. Сэллиги эмтиир диспансерга нэдиэлэҕэ уон операция оҥоһуллар. Ол аата төгүрүк сылга таһаардахха 500 операцияны эмчиттэр ыыталлар. Онтон биир операция быһа холуйан биир чаастан икки чааска диэри салҕанар. Сэллик ыарыыны хаптатар балыыһаҕа республика араас уһугуттан 105 киһини көрөллөр-истэллэр. Ону таһынан тыҥата мөлтөөбүт үс сүүсчэкэ киһи учуоттанар. Урут итиннээҕэр 2-3 бүк элбэх ааҕыллара. Маныаха ыарыыны көбүтэр бактерия сүтэн-симэлийэн хаалбатынан ыйы-ыйдаан эмтииллэр. Эмтээһин уустуга диэн хаамай эттэххэ, киһи маннык эми тулуйбат буолуон сөп. Маннык быардара тулуйбат, аллергия буолуон сөп, сүһүөххэ охсуон сөп, сүрэххэ охсуон сөп. Туберкулеһу эмтэрбитин тохтотобут временно или дозатын кыччатыахпытын сөп. Араас специалистарбытыгар манна таххабыт, терапевка, ну, кардиологпытыгар. Ыарыы өрө туран тэнийбэтин диэн аныгы аппарааттарынан тыынар уорганы бэрэбиэркэлииллэр. Компьютернай томография киһи тыҥатын хас да чааска бытарытан ырылыччы көрдөрөр. Онтон эндоскопия аппараатын быраастар төрүкү тутталлар. Синньигэс турбаны ыйыһыннаран күҥҥэ аҕыс киһи диагноһа биллэр чуолкайданар. Любой органҥа почти киириэххэ сөп. Полай органҥа киирэн иһиттэн анализ ылыахха сөп, непосредственно көрөн, быһааран туох ыарыы баарын көрүөххэ сөп. Уонна диагноз туруорарга көмө буолар. Адекватное обезболивание барар. Хатаан киһи тулуйбат сүгэннээх буоллаҕына наркоһунан буолуон сөп. Өссө туһалаах, көдьүүстээх ньыманан телемедицина буолар. Бу Таатта улууһун балыыһатыттан быһа холбонон ыйыталастылар, кэпсэттилэр. Дьокуускай уопуттаах быраастара улуустар эмчиттэригэр сыл устата түс сүүскэ тиийэ сүбэни биэрэллэр. Пациеҥҥа диагноз туруорар бириэмэ кылгаата. Холобура, урут ыйы ыйынан сылдьар буоллахтарын билигин биир нэдиэлэнэн уже туга диагноһа биллэр. Арктика улуустарын ыллахха бу хүрбэкки сылга диэри кинилэр холбомокко олорбуттара. Интернет бытаан буолан. Оттон быйыл сыл бүтүөр диэри 12 оройуон барыта холбонуо дии саныыбыт. Эмчиттэр сэрэтэллэринэн тыҥаны сиир хара дьай салгынынан тарҕанар, силтэн чалхайтан сыстар. Аан дойдуга сылга 4000 киһи суорума суолланар, 30 000 киһи сэлликкэ хаптарар. Ол эрээри эрдэ анализ биэрдэххэ уонна аппараакка түстэххэ, ыарыы дьалты ааһар, киһи үтүөрэн атаҕар турар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киин куоракка Обилимпикс доруобуйаларынан хааччахтаах дьон профессиональнай мастерстволарын чемпионата түмүктэннэ. Санаттахха, бөдөҥ тэрээһин кулун тутар 17-иттэн хүрбэтүөт күнүгэр диэри ыытыллыбыта. Итиэннэ үс сүүстэн тахса кыттааччыны түмпүтэ. Олор ортолоругар оскуола оҕолоро, устудьуоннар, араас эйгэ исписэлиистэрэ кыттыбыттара. Маны тэҥэ 200 тахса наставник-экспертэр уонна 60 сүрүн экспертэр сыаналаабыттара. Күрэхтэһии 64 компетенциянан барбыта, маны ааһан кыах фестивалын итинэн 5 компетенция киирбитэ. Бэлиэтиир эбит буоллахха, быйыл программа тоҕус саҥа хайысханнан кэҥээбитэ. Чемпионат кыайыылаахтара бу сыл бүтүүтэ Бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ республика атын көмүскүөхтэрэ. Бу 10 сыл иһигэр биһиги компетенцияларбыт хас да төгүл элбээтэ. 10 сыл аннараа өттүтүгэр барыта 5 компетенция этэ, билигин 65. 10 сыл аннараа өттүтүгэр 22 эрэ кыттыылаах этэ, билигин 367 муниципальнай этаптаах үөрэх тэрилтэлэрин истэригэр эмиэ этаптар буолаллар. Инньэ гынаммыт биһиэхэ бу устудьуон даҕаны оҕолорбут, школьниктар даҕаны уонна үлэлиир дьоннор кэлэн кыттыыны ыланнар бу хаамай күүстээхтэрин, профессионалларын буллубут. Дьокуускайга мөлтөхтүк көрөр дьон ортотугар пауэрлифтиҥҥа Россия чемпионата ыытылынна. Манна дойду 16 регионуттан бастыҥ атлеттар күөн көрсөллөр. Күрэхтэһии главнай судьуйатынан Москваттан үрдүк категориялаах Кирилл Флегонтов сырытта сантан эттэххэ, Ааспыт сылга чемпионат Челябинскай куоратыгар ыытыллыбыта. Манна уопсайа 10 рекорд олохтоммута. Быйылгы күрэх түмүгүнэн сүүмэрдэммит хамаанда Россия чиэһин аан дойду чемпионатыгар көмүскүөҕэ. Саха Республикатын ат спордун федерациятыгар уларыйыылар буоллулар. Ол курдук саҥа толорооччу дириэктэри уонна Федерация президенин бастакы солбуйааччытын таллылар. Саха Республикатын ат спордун федерациятын президена Александр Свинобоев бастакы солбуйааччытынан, билигин Дьокуускай куорат баһылыгын солбуйааччытынан үлэлии олорор Владимир Дорожкины таллылар. Онтон федерация саҥа толорооччу дириэктэринэн Поликарп Барахсанов буолла. Маны таһынан мунньахха сыллааҕы былааны бигэргэттилэр уонна аныгы кэм ирдэбилинэн хас биирдии сүүрүк аттарга паспор туттардылар. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһугар Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, элбэх грант хаһаайына, саҥаны кэскиллээҕи киллэрбит Семен Барчахов сырдык кэриэһигэр үһүс төгүлүн сааскы ат күрэҕэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Быйылгы күрэх икки көрүҥҥэ арахсан ааста: саха көлүүр аттарын сүүрдүү уонна эстафета. 800 миэтэрэҕэ үс саастаах соноҕостор сүүрэн тигинэттилэр, 1200, 1600 уонна 3200 миэтэрэлээх дистанцияҕа сааһынан хааччаҕа суох. Наемнай жокейынан сылдьабын. Трамбаларбынан ат кыайан эччийэр кыаҕым суох. Онтон бу сүүрдүүгэ 2-3 мүнүүтэ хадьара ат үрдү олоробун буоллаҕа дии. Уонна төһө кыалларынан ыҥыралларын тухары кэлэ сатыыбын. Трассабыт үчүгэй этэ бастакыта, онтон бу кэлин аттар элбэхтик сүүрбүттэрин кэннэ бидиркэй буола хаалла. Инньэ гынан соччото суох буолла кэнники. Ити сүүрдүбүт аттарым уруккаттан сыл аайы сүүрдэр аттарым. Онон билэр аттарым. Онон Оттон билигин бу килиимэт да тугунан иэн халлааннар тымныылар, иэн тибиилэр иэн буоланнар бааллыылара арыый аҕай ситэ илик. Аттар кэннэрэ, оттон барылара бары биир условиялаахпыт. Онон ол ким арыый тымныыны иэнэ тулуйан эччийбит ол арыый кыайар буоллаҕа дии. Үөһэ Бүлүү нэһилиэктэриттэн эрэ буолбакка, Бүлүү Тааһаҕарыттан эмиэ кыттааччылар биэс аттаах кэлэн бэртээхэй киирсиини көрдөрдүлэр. Үстээхтэри кытта киирсэн, уу балтараа аастаах киһи иккитин саҥа туулаһатык билэр киһи бастаата. Маладьыас. Онон буоллаҕына, дьэ, мантаан арааһа киирсэрбит буолар. Арааһа эйигин бой биэрэбит буолар. Саҕаттары киирсэ сатыыбыт. Улаатынарыахтаахпыт билигин. Ити премьерга хабыстахтарына Мэҥэҕэ да бараммыт киирсиэхпит. Икки диэн. Бу киһиҥ буолуоҥ үргэс буолар. Туох да тугу уох. Уҥуоҕа уҥуоҕа кытаата илик киһи. Ол иһин бэйэм миинэбин. Эстафета олус тыҥааһыннаахтык буолан ааста. Хамаанда аайы үстүү киһи баар. Манна ыҥыырдаах сүүрүү, ат үрдүттэн үс сыалы ох сааннан ытыы, аттарын көлүйэн сыарҕалаан биир эргиири эргийэн кэлии уонна салгын саатынан ытыы буолла. Халлаан туруга киэһээннэн уларыйан, хаардаан, тыалыран, сыалы табарга бары даҕаны ыарахаттары көрүстүлэр. Түмүккэ 2400 миэтэрэ дистанцияҕа сүүрүүгэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаардылар. Эдэр сылгыһыт Михаил Николаев Кураҕаччы диэн быһый ата кимиэхэ даҕаны иннин биэрбэтэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтэн күн, Үөһээ Бүлүү. Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр үһүс республикатааҕы саха булчут ыттарын быыстапката кадровай булчут бастыҥ сылгыһыт Валерий Мясоедов сырдыкаатыгар ананан ыытылынна. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжекка көрүн. Тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан эр бэртэрэ булчуттар тоҕуоруһа муһуннулар. Ньурба, Сунтаар улуустарыттан уопсайа 49 ыт кыттыыны ылла. Билигин республикаҕа саха ытын туспа боруода быһыытынан анал реестргэ киллэрэр сорук турар. Маныаха бу тэрээһин төһүү буолар. Тустаах исписэлиистэр ыт тас көрүҥүн көрдүлэр, этин-сиинин кээмэйдээтилэр. Үс бөлөххө арааран көрөллөр. Ол курдук кыра хаастаах ыттар диэҥҥэ уопсайа алта ыт регистрацияланна. Орто хаастаах ыттар диэҥҥэ ол аата балтараатыттан үс сааһыгар диэри 18 ыт уонна улахан ыттарга, ол аата үс саастарыттан уон саастарыгар диэри ыттарга хүбэ биэс ыт регистрацияны аастылар. Бу быыстапка күрэх буолбатах, манна сүнньүнэн дьиҥнээх саха ытыгар майгынныыр ыттары талыы буолла. Хас биирдии ыт параметрдарын тустаах стандартарга эппиэттиир гына сыымайдаан таллылар. Дьэ бу балар талыллан бараннар билигин анкета толоруллар, ол анкета толоруллан билигин ити таланыллар, онтон таланылан баран дьэ параметрдарын көрүөхтэрэ. Биһиэхэ бириэмэннэй стандарт диэн баар, ол бириэмэни стандартка дьэ хөптүбэһэрдүү хөптөбөспөттүү диэн. Ону буоллаҕына били бастакы талыы буолан аһарбахтыырбыт билбэппит элбэх, ол иһин плюс-минус диэн маннык туохтардаах били үрдүк арыы үрдүк буолуон сөп, арыы намыһах буолуон сөп. Ол онон дьэ билигин көстөн таххыаҕа. Билигин өссө бу билигин ити талыыры буола турар, онтон талан бараннар дьэ бумажно көрөннөр баарын премьердарын бартын ылбыттара, дьэ ол ону быһаарыахтара билигин эксперттэр. Ньурбачааҥҥа ыытыллыбыт быыстапкаттан 30 ыт талыллан, кинилэргэ анкета толоруллан салгыы бу ыттары Мэҥэ Хаҥаласка көрүөхтэрэ. Маннык хабааннаах үлэ түмүгэр дьиҥнээх саха ыта сыымайданан тахсыахтаах. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Республикаҕа ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук. Биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.